mwancho murire bwetaseni Ndizi TV asentunde ndena ndetwa kwa nili happy Sabbath. Karibu sana. Asa magire lesson yechumeye ekwoteye igire lesson yo mwereke gima ase kwoteye umulisi. Yo mwancho murire twa kwa gani asenchiro bwikiro nyara ko gusanga amuna ntwende onsi asore. Nyarabuna ekerengere kiago utaka ko bago gusanga amuna ntwende bagutumie namba yesi mierega go ase TV yago na bwitera se mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital. Nabugitera sensemo ya YouTube Ndizi TV News. Amaegerio ya lesson kanye onya gusibari kairoga go konya gusibe chaiga umwago ochutia biratato aranyara ko bago konya go kogende kanisa nae kwabanga at least no maite kende ase amaegerio ya lesson. Karibu sana Morisia Zerekaya. Kone mwancho murigera ndo murigena senjiro wikira. Omwancho murigeria bwe TV yetu ya Ndizi nawo kwonirwa kirubia. Karibu asomotori yetu Yesu Kristo na ikarotora asamagura yetu kwigera obiano bonge boro. Welcome. Asante sana Zerekaya. Asingincho yo wikira neme studio matengaro korwa. Kole no bweto masingincho bokorari bwemeremo eye. Omorisia Dominic Bosire taria mona intwe emambye ya bono. Kole nde ensemo eyo bokorari nigo tokubwaterana ase chinsemo cho. Sinonye lesson ko tutebiganga nigo tokubwaterana twes. Omotu ya magoko amagoro elinde OCP yamenya kurukwa omubere na intwe buna egataseni Ndizi TV utokubwatara na kwenekia buna twanyere kubato gusanga amanayo magane nalika gase studio ntegetato kwana tabili yae ne kanisa kurwa tena nimba kwana sidari ya Yesu abamurige tige tutaseni Ndizi TV bwakire bya nyasaye nomia samari tanguru ku Walter Misoka nkurwa se kanisa nyako central karibu etintobwatara naso bwamo asinge nchukwegela lesson. Amen. Asante sana Walter. Karibu sana megataseni Ndizi TV. Asante. Ukulire kurwalisi kono tukubutera magaiga asingencho yoko randia linga na buneri. Na etore no mogoko gekogerega tokora abasayo mulisi bunaba bagwe toma na kwenekia tuanyora oyo minto oyo tokoreza me devotion na basayo bagenda tokobagwe toma na kwenekia bunaba nyare ko bakorandia linga na buneri byantabake balisi kitoko nya kogotaiga maita abona bago chabaya na buchinguru cheito byabona sa let us embrace this one no maita no asikanisa cheito kororenga eleso nyo koranga igere ya balisi bon asubote ni buto bechikanisa let us embrace to sira basaba asaba sabeteyo kanisa teyo byabona sana sante korwa ekanisa nyako ntoko bakranga byamona nyako central singincho yogo to trust na ba saba singincho yogo koreri tegate walto nyara ko gusaba tunyara ko guchaka magere lesson twigena tusabe omiya tata nyasaye tukurene ngambia mona ikiagera yore tata nende turabana bawo mbia mona senchi waterendera se kwotengima kurutwa chagete kugela lesson ya Ephesians ande watu ikirenga kibona igeka tuchikugela lesson yo mwerio ere wiki ya 14 mona mbia mona ikiagera waturendre ande watu somire nabone kare tukugera litukolia lero twasabiro to bwime tuchire no mwikomo cheno tutangane endo turaibia andi kubwa mononsi tunyare wikerekerenga ekerekyo ganete tosome kurwa selesen twasabiro gwetrasira Yesu Kristo yoro motorito. Amen. Ebono sana sante karibu mwanjo murigere kanye amone Biblia ogago igotogoye kura ekwote in style negetabu kiaba ebeso mulisia integete nchake ne libori kigima twaligereri egetabu kiaba ebeso ase ekwotengima timanyeti tutu taraso ase lesson yechumeye ekero ukunegete lesson yagoiga ekerengoro chekene kyarenga se gitabu kya babesa ase ekwotengire keke ekero kurigiri se gitabu eke kya babeso umuriki bigitabu eke Paulo yagutorukerio bobisi bwa nyasaye bwa bisegete se myake mingi nebigori ebinge byaetire obobisi oboiga ng'anonye nekere ensi yetarabiku boruso nyasaye nabamayete ng'a saitani ngoja gutukaro agenke amaraika naende gutunga ensi yasorora asarie nyasaye agatwara omurubiri ora ase enkoro yaye imabisete ondatamanyeti ekoruka obobisi bwaye n'obobisi bwaye n'omurubiri bwogotoreka atorie ensi yaitu yebibe eyagweta sibibi naende atorie n'abare iguru arete amate ya iguru n'eyensi eye akibeke kobe amate yemo ebibe bisire kare na kare
nyasaye gwe bako isiko no bonene ebitungu bya byonsi abara sense na abari iguru bakurigiriryo gutone kubwa nyasaye bwo gutoreka kwaye baburiye ase miaka ne miaka naende bagukura kubanyora kubuikira abaranye konyora mageni rituko ase rituko na aropa ura gutoigurira ekera gutaka akobike sigetabu ikieba Efeso ekerongo kirigeria nkoranga igokori summary ya mangana yo guturika kwa manyabantu na indara atuka sibito byonsi amaruwe Paul ari igete na yaba bani bonsi borogetigwe iguriyo guturika kwa muruburi bo guturika nyasaro siri biemona sana amena kigima omoroberio nobo bisi bugotorika bugotoka sigetabu kia Efeso Walter ekero ogosoma igitabu kia Efeso bia ring'ana rinene nchenkuru ase igitabu kinkiringa igori gotore igokoreta amo yani ige ekanisa Paul gakoreta obubisi bwe kanisa obukorokinga kanisa ogotoreka gweka nkuri kwa ba Jews nkuri kwa igokore kwa abantu bonse nganonya nuria bali batarenga ba Jews barenga ba Gentiles nganko bareteramo bonsi yaba ene keringa ki ama ene Kristo niga kwete elinda toturi into twensi taringo mo Jews beka Paul gakote aba Efeso nga ogotori kokekera wachire nkora abachire ni Jews mweka lakini ko unify kokoreta bantu bebisa ku bonsi n'abantu bali bamanyete Kristo ekere bonsi bacha sobwamo no bubisio obwaretro wetera soko wa Yesu Kristo amina sa yo kwarengo muntu Bw'Esaku abayahudi rero mpaka riwe akagikubanga Kristo no yito intubweka n'abantu bali bebisa kubo igubanyara ko bakorangiri babire richo elimo asingi gutwara gosemeria ase orogendo rukwegena aitu kati yaria amange to kwariganete mambia bono egetabu kia Efeso igo kibatu chapter ngomorisi egetabu kia Efeso kebwati bisiri bitana kemo 6 chapters la sikirige sirin kebwati nganene ni kwaga yiguriye yende esiri kiri tangani kia toro kia rio manene nyasa rubiriti nse yetara kuburuso ogo sese ni watoro sereti puna akubegetirie to konyore wetera sumotori to Yesu Kristo egia kabiri kioro obo bisa buri to arete to asenseye puna nyasa boitete oretira abayahudi amana abantu bebisa kuba bekiramo bons pego kiguriyo guturi kokonene aretire egesieri kia gatatu kiamanya gutworo kiguriyo murubiru bu bisi Paulo orogetiwe ori obisegete se miake menge ya etire egia kanigia totebyo obo mobwe kanisa yombanene eire biewawa byo gokora imirimo na ndo twamang'ana atana abere akogera to kwego kobe kanisa yemo yomonene oyomo egisiri kia gatano kiamanya gutworo kiguriyo bwamate porense Kristo ne kanisa yaye bune nyomere asegatiyo mukungu no musacha omanya gutworo kinga naende abantu abonsi aturiri igo bari abasigari bo manene bakurwana isegi bayire birwaniro byo manene bakurwanira isegi ekini gisiri gya sita bibona za muri sita gitara bekiraga go ndikorete Walton board ase kirenge kerene gichumeye aba Efeso ase chingoro ndegate nsome gitabu kirikirenge gose gitabu kirikire gutora ase lesson ukonera kigo rindu nyara ko batagusuka mutwe egitabu kia Efeso ibere isano na isato gwikera 10 ndegate nsome asomo nubweke gusikigima nagi mwatori we asobia asenchere okwegena ayo tarwete asemora abanyene korende nekegwa Kenya sae osetari asogokora ogokora muntu onde tacha gwetogia nakigo tore emeremo ya mabokaye to naki igo tore emeremo ya mabokaye tugatongwa ase Kristo Yesu erinde tokore ogokora okuya okonyasae arosetie litang'ani elio totare ime asoko tugetengeranira mwancho murigereria na barisiga iga ase studio gatabu kia Efeso ibere isana isato ikira 10 na kimwatori wa sobuya ase nchiri okwegena ayo tarweta ase mora abanyene korende nekeo Kenya sae
gosetari aso gokora muntu onde tacha gwetogia naki igotore emeremo ya mabokaye tugatungwa ase Kristo Yesu erinde tokore ogokora okuya okonyasaye aroisetie litang'ani erio totare ime asoko Walter. Yes. Eka twari kurigereria lesson kura umaega chuma chaitire kefunge kengeri kegani ndo akarigeretia ase ntunde ntang'ani timanya tinki nainde kirete Paulo anyare ko bagakoa ekefunge kekebe amang'ana omotwe ase chumeye ikara tukare gukoba to crown lesson. Karibu sana. Mbia mono ekero kurigereria topic ya lero egotebanga aba Efeso ase chinkoro right bono ekero kurigeria aba Efeso ase chinkoro ekero Paul akorete gefunge keigali tang'ani ekero kurigeria bicha nerere gabwa ase lesson right ne biche ekokora omuntu yani it's an image y'omuntu obwatete Biblia akaye bwata byagocha ase enkoro yani anyibege tang'ana ase enkoro ko egotebina ekero ogosoma Biblia litang'ani kabisa igwente gotokonya kuri chinkoro ime bono ekero gifunge gekegocha igo Paul akare gotebanga ng'atwa toriwe gwetera ase okwegena kaito konyora okwegena korwa ase ogosoma Biblia naende tari ekioka ng'a ntuntori ntu abanyene lakini nigo tore a gift igo tore kewa korwa ase Nyasaye tari ase chikas chitu tari ase okokora waito lakini ng'a tore yani we can boast tari okora waito koragere twetokie ntu abanyene lakini ase ng'encho Nyasaye otorosire bono Paul ekera akorosia akorike kefunga akorika lesson ya rero kero muriki agotorikera igakari gotunyuri ng'aki ekero togosoma ling'ana eri Paul agoteba na ligo torosia twabwenera Kristo twabwenera Nyasaye wethera ase ogosoma actually kitabu kia Ephesians igo gekomochikoba at the tower gekomochikoba igoro ase bitabo bine mune liso ekero tware gosoma omugano ruru ase introduction ogoteba ng'a ekitabu kia Ephesians igo gekoroka koba mune liso libitabo binde byonse Paul arigete igo ng'a bikumureke kero rinde kitabu kia Ephesians igoro kero kwa gasomire kwikumurekera amang'ana amaruba yandarigete nande kero kurigeria omubero ito enkoro nero kirigento enkoro nere gwaka amanyinga enkoro izi gotenena misio mintu igo gwatenena matenene biora sana mambia bona sange kargere kiago amona into getera namba yesimi eyirega aseti biago nabo gwetera se mitandao ya Facebook na YouTube mambia bona ngosoma tore ngorigere tore ko gwateri boli na enkwarigereti okarango bokoreka numboro rega gutanta ni njera gete no tore gigasinga nchio kwenekia unatonira ko bato gusanga amona igo tore na moyo mintu Walter na wigo Mauricio Zedekaya kone ke munatonera ko bato gusanga leso no Mauricio na bolia Walter liboli limo amubolia naki nainde tukare kwera ni gwase gitabu ya Paulo agi gitabu kia Efeso ibere iki kare ko bayigo to sigita ase ng'aneria enene yarenga nande kare gotuinyuri ni nyari kanenga nainde ase egepindi kikimetinye tato sisaba to 14 twebire ikiagera Biblia yotangana kit tuaturiwe asobuya asenjere okwegera nenya ari kana si chumechi 14 tonera ko batokweba nga niko tuaturiwe asenjere okwegera abeko nyare kana twebe lakini ringane nene Paula tegutubikira amang'ana nabire uguturika nekegu kia Nyasaye na kero kiegucha asingi nchubuya bwa Nyasaye elieto buya elibwate amang'ana magari nambe yema Nyasaye n'ubwanchani Nyasaye gaichire na mabibi agaichura na mabira amange Nyasaye yari umunyaburungi Nyasaye tana kwekonyerani n'ibibi obuye bwa Nyasaye igogugu kunubwanchani bwaye bwakuna mabiraye bwakuna obachenu bwaye bwakuna uburungi bwaye bwakuna bunakwabira umunyabibi naindi buna agusirie bibe egeranyora umuntu omachenu ogukigoswa iguru bono Paulo gagutubikira botatebanga obuyubu bono twatorigwe Nyasaye okorire nsema yayo okorikire gintu pi
Kukurigirirwa kuminga kwa okorire waita bakuru ase nkoro ogwaita bukono gukuru kwigina ekero gwaita berane no murubiri Nyasaye gwari akorire Yes. kwatenga okorire oma watenga kona akorire bo twege chigwato giese kindi Yes. na ende ngo gokora oikirani ari na inje na akorire ingana akorosir ko bemirimo emiya ya mabokane asenjirende na endo so imi yao ari akore na endo yakora yarorekana ngana nayo gokora lakini tayaye ne ruri imi yao gokora umanya watebanga mwaturi gwa sobuya oitera asenjere yo kwegena ogwita bakoria tarweti asomure yaru ase Nyasaye Nyasaye oyo iga abakorie ko bemirimo emiya ya mabokaye erinde mutare ase emirimo y'emiya asenjirende ng'a ekero omonto abeire omwegeni omonto omukristo aitebire Yesu Kristo pura Yesu agatenga menya ime yane na inche ime yane Yes. omanya koorkia orete okwama kwaye kwaoroka kora ime yao okwama oko ngakienda abanto bande bakagera ng'a nero okora oteba yaya tayaye no ninche nakora bono ase ekefungo ekeiga ekero otworokereria iga niring'aniete gete gotworokereria naki aria taikonyarikana ase mwanya bantu Nyasaye oyo okorire naende yakonya korimbia omonto oyo okorigeria korusika okaga ng'a nomonto okora agochi korigeria gochima omoe ng'a yaya nomane nokora that's why ekebungo ekere central ng'a aria obobisi arenge kare oyaretiro yaikirie ase torabono oyabekire ime yaito bari twagweta ase ebibe oyaorokiri twanya goichana ng'a iga nabakare gokora ebinto ase enchire nga buna eyi that's why kefungo ekere ekieng'encho mono ase okwegera gwaito Amina sana mbia mono mwancho morigereria lesson erega goyekora toriti maiti gosaingi gwesomirie itokonyekora buna summary Walter ase egesieri gitang'ani kiaba ebeso ebifungo mbirore bingi lakini nataka to focus ase kefungo gia kane na kerekio na kikero kende gira toe a summary ya ebeso eyemo mayetegero gosoma egitabu kia ebeso igokebwate around 23 verses ase chapter entang'ani lakini agani turigererie ase chapter eyemo ase verse eyemo Ephesians eyemo kefungo gia kane no anchire soma halafu tunaikokwana esame tukorigereria ng'a twaseseniwe ime ya Kristo ntegetanga some 3-4 iring'ana rimwe muri batanga ogoseseniwa kwomoika ase Kristo Nyasaye ise omonene oito Yesu Kristo atogigwere oyo tosesenetie ase Kristo na goseseniwa nogoseseniwa gwonsi kwomoika ase aria igoro buna atochorete asari itang'ani ense etarabikwa oboroso erinde tobe abachenu totari na komocha ase obosio bwaye barabia baseseniwe ekero okorigereria egesiri kigitang'ani eyo mtamisi Kristo Paul ngoitoigorera are igoro y'omorobiri bwogotoreka ng'ana ande ngototebia ari ng'omorobiri bwogotoreka tari igochaka bono igochagete ekero Nyasaye akobeka oboroso bwense igo ng'ekero agotoretera nande ngototebia ari ng'a ime ya Kristo igotobwate chigift chinyingi igotobwate ebiegwa ebinge nekemo kiabo kia ebiegwa ebire Kristo atoire nogotoreka amina it's salvation ng'ogotore atoire kwabosa nekemo kiabo kia ebiegwa biri Kristo atoire ebiegwa mbire binge sana akwanirete ase egesieri kigetang'ani ng'a lakini bono ekero ogosoma egesieri gia kane igekare gotee ng'a ikarete ogotoreka before the foundation of the world ng'a nyuma ense etarabe kugento etarabe kuboroso ng'a nande oise gosoma 14 eyu chapter 1 verses 14 ngotebe kare ng'aki ng'ekero bono we have redemption of the possession required oyo noro ore intenenera ase omwando ito oika okoborigwa kwabare abanyasaye ase ogotogigwa
kwa banene bwaye ngabone kera atongete atoeto akoreto guturika nyumo borosu bwenze butarabeko 14 yama watenga na we possess ngabona tuatwarire uguturika uko ngito gutwarira ase kwegena bono naruti kisawadi nyinge naruti ebiyewe binge sana ebitokonyora ime ya Kristo ase chapter iyo ntangani agatenga igotokonyora spiritual blessings yani gotogoseniwa ebiyewe yake moika nande verse 5 yama watenga igotole holy and blameless yani ituraba ikeranu nande ntubwati komo chakonde wetira seke wekikyuko kwa Kristo nande ngabona nande otokorire koba abana baye nkogenda bwango ase chapter yengima nganande murango ekwende ya gatano kabere kifungu kya gatano kabere yatabanga otoridimiri otoboririe Kristo otoboririe ekine kegwe kenene sana Kristo atoire pora agotatebe nganande bono kifungu kya gatano gatatu kya magotabanga otoire wisdom and understanding otoire obumanyi amonoko yani otoire obungaini n'obumanyi ekine kegwe kenene sana gyoko koraki gyokumanya amangana aria abisekanete ali muri zatete pola kulika amangana aguturukia amangana abisekanete ngabona otoire obumanyi bono bukumanya amangana aya abisekanete nande tari ekyoka otoire obumanyi bukoyamanya nande tuayamanyire buya koko soma ikifungu gikumuna limwe kya magotenga ngabona otoire inheritance otoire omwando bugotoreka gwakare na kare wethera asobo manyobo bono twanyorire omwando bugima bwakare na kare lakini omwelio pi omagotenga is sealing us with the Holy Spirit otoire omuikomo cheno oibono gotorenda mono bono ngipora kulika sege sire getangani igagotoa kizawadi ebiyewa biri Krista toire wethira sogo kwae wethira sogo cha kwae ngebye wambira toire libaga twere gocha gosira kare na kare bono turo kiringa into twins to baba Greek to baba Yahudi to baba antu bebisaku into twins ipi twanyorire gotoreka wakare na kare ngana ande bono abandu twikire komanya twairwe byewe biga twegeria abande na baroba bitwale mina sana twanyarire ko batogutware byegwebi bono tunyara ko batokubegeria bande na barabanyara ko bakomanya ubumanyi bo karibu sana asante sana Walter ase summary muri sinde twenda asobongo kigima twaburiwe asa abantu bonsi Paulo mente ka kuri kasi gitabu ekyo kya abayeso ibere nkoherere yani two sides yobogima bwamanya abantu itangani pi akoerera inchiri tuarenga asobobe tutamanyete tutabwato bomanyi bubuyo bwanya sai kolende tonera ko batokoranga nagyagatanga tuaboriwe asa abantu bonsi bona tali nga voltateba tali ase abayahudi tali asa abantu bebisaku lakini bono okoboriwa nigo gwakire asa abantu bonsi omulisi onyaka ge studio na ndio tuaboriwe karibu sana ase gesieri gya kabere Paulo agochakira nga enga kirie kero tutamumanye tomanyine omanene twakwita sibibi asenjirinde nga ekero uri umubage ngeta bayibuli baitu bakaire birengereri byaye bagatwara mangana atata manene abege tubo bisase gati yabo abarumi isane kemungu kiesta goikega tanga tu abwata mangana atata to kwati tekera tu akera tu aliteri turariria tokaba babisabanya sae tokaba abanyabibe tokaba tutari n'ikinguru bono Kriste kera akire igaje tugusiria egende yo kurukubu bisa buri bwatwatanete kuru asenya sae tokaba asense amayori omubi nona ali asomugondo ede ni okoroma na batebya damunga bono nimbe kobo bisa segati yo mukungu nenyiti asoro iboro mukungu nenyiti oroiboro mukungu ndo akengiti omotwe nenyiti ne morume getingiro obo bisobo nyasa kubika no bwanjani bwaye bokoreto guturika nga Kristo Yesu orioro bo bisobo nyasaye nyasaye abegetenga na enero ugocha aiburwe abe mwanya bantu amenye buna mwanya bantu ari nduguchika kwa nyasaye buna mwanya bantu na ende karari ndira akurire amanya gukwaso kumusaraba erinda rubuguma bwa kare na kare Yohana isano dirwe liri tangani isano ayana ari umusumbo nyasaye Yohana gukwana Luka chapter 5 first letter of John
ekemo kege 11 na 12 tosome ngo toigung'ang'aki omusombo oyo Nyasaye akobeka ring'ana rigotobekera amang'ana aya tumenye koyabeka buya Dirube itang'ania ritang'aniria Yohana isano ekemo kege 11 na 12 nobo nabwo oborori na kiobo nabwo oborori ng'a Nyasaye otoire obogima bwa kare na kare na obogima obo nigobore ime ase omwana oye 12 ere oyo ore no mwana nare no bogima ere oyo tari no mwana o Nyasaye tari no bogima nobo nabwo oborori ng'a Nyasaye otoire obogima bwa kare na kare n'obogima obo bore ime y'omwana oye arie plan ya Nyasaye yarenge y'obobisi obogima obo bwabegetwi ime ya Kristo Yesu ona ase obotongi ekera agotunga oyo otongete Kristo Yesu ekera Adam bako akobomba riroba igautete omoika bw'obogima omoika oyo okouta Yesu Kristo tokabegetongere moyo abaikerano batabwati okomanya n'okonge togatwara ebirengereri by'omonene twagura ase ebibe twanyorire ebirengereri by'ori omobe nekera agocha nogotoirania atonchore ase ebirengereri byaitu ase chinkoro chiaitu toiranerigwe ebirengereri biri twabwate ebiritang'ani biabwate ogoseseni wensi kwa Nyasaye kw'omoika kw'obogima omanya goteba ng'a ekero omonto amoite bire Yesu Kristo era agateba ng'a onyorire omwana Kristo Yesu onye obwate omwana nare obogima bwa kare na kare nase obogima bwa kare na kare bore ebiego byonsi ogoseseni wensi kwa Nyasaye gogotoka ime yoyo ore n'omwana omenya goteba oyo tabwati omwana tari n'obogima bono ekero totamobwate ntwabwate obogima ige twabwate n'obobisa bwogoitana anaria bono ochire otobwatanirie otoire obogima oitire oretire toteri atwatanete eng'enchi yaye ebibe oyerusirie oyeitire oyebekire embera bono twairwe enchera yokoba n'obogima bwa kare na kare bari twarara otoretira ang'e n'omonene Nyasaye naki ekore paro goteba ng'a abatwarenge abayahudi n'abantu bakorokwa abebisaku otokorire koba oyomo bono otogotara ase okora atogotara ase obogima oboya atoroseire borime y'omotoriete Yesu Kristo bono ntori babere igotora oyomo ase eng'encho obuya bwaye amina sana titori babere nigotore oyomo ase obuya bwa Yesu Kristo nere yarengese muri siembe mbona sana mate kwaye bwatario kampaka nonye igesiri kia gatatu kia gotaba intwe ne kanisa ya Nyasaye ore moyo meanwhile akunga junior agotaba happy Sabbath Ndizi alongside men of God. This is Fred Shabik 001 following live Kurukawa Barracks receiving blessings from the word that is being aired by the chosen men of God. I'm really happy and appreciate your commitment to ensure that we have received the Almighty God in our hearts. Be blessed. Otebanga alright mibona sana akunga junior kurujisa mochire chakahawa Barracks as ujumbe hiyo nalega gotebanga Eric Mochere watching live Bw'Esabato border happy Sabbath nigonga ndeto kwa bingo sinigwa emambia bono mbia bana singi lesson igatabu kia babeso kia bire kyogotoa ogosemeria nonye chinga kitonya leko batoko kwa omoyo asobogima boitu bwa obokristo kati abanda bange baganta kwa bakulika ujumbe yabo emambia bono karibu Santi. Actually ekeropola kuli kitabu iki kia baefesho ga kuli kiri kanisa na nimna kuli kiri kanisa ngoto wale kero somi gisiti kia gatatu ngoto wale mirimo ye kanisa mirimo ye kanisa no kuoro kyububisi bwa Nyasaye ubisi bwa Nyasaye ubwale ngororo bwabisire ekero some verse 9 yegotenga bwabisire Nyasaye omonye nabo bisete ngarakini bono bugacha bukaorokigwa na Kristo ekero bworokigwa bukorokigwa cyase Paul amona abande bono ki Paul akora Paul igare entrusted yani igairwe chinguru nere chikurukyo bisiobo uchiasa abande lakini ekero some kifungu kye komike magotenga bono kero monto akorereki umanyire ububisio bono liswali nende dinaki ububisio bono mborobi ine amisi igorobono ne yo monto yom igorone yabantu bonse obo mo Gentile obo mo Jews igorone yeito twensi ngabona ububisio bobonene ekanise ekurukia uchia sense yonsi bo ekero some kurwaze getabu kya Ephesians babeso isa toisanemo
nkandi tionsomere Yes. gensomere gitabu ekyo ikiagera obuno bubisi obonene twigoreirwe Paul akari kuigora guchiase kanisa Sato sanemo obobisi boria nabwo obobisi boria nobo nga abantu bebisaku babeire abanyamwando amona intwe ebimo byomubere oyomo n'ababwatani amona intwe ase eira ere ase Kristo Yesu ase enchera y'enjiri mbiamono. Yes. Engakiri aba Efeso igo bamanyete nga aba Jews na ubuka barenge na abayahudi bimanyete nga na ubuka bara abanyamwando na ubuka baraje gukigoro yani nga na ubuka baseseni na ubara abachore mbamanyete nga abandi abandi bebisaku na barabunya Nyasaye nakorete mbabwateribaga Nyasaye nabanjete bono nga Paul Nyasaye Paul gakorete ububisio akuboro kingaki igomukagete ngigoro ne yenu mweka ordari yaino yone abantu bonse paka abantu bebisa igobona ububisi obo nabunya sako boro kelingaki ino abamuri meye kanisa muka ngayigoro ne yenu mweka genda isiko mureta abande nabarubache konyoro guturwa kana kare asenga nkintu twensi ni otora abanyamwando bo otoreka wakana kare amina sana wale potential wata we potential candidate umulisi asenjo yokonyora obugima bwa kare na kare emambia baramalize gatoske moto asinga je chiza cyakire kigima ono awubna wateba ekerto gusuka togenda asie nambende manyanga noye n'abatumu bari barenge na Yesu baba Petro egente kiga batara igururumba akamanyite kiaba chandete sana lakiko era Nyasako a Cornelius oborori akora angeli Cornelius amate tumu monte se chopara angeli Petro karago tebwa korora eshiti enena arare bikinya chingiti kyakirenge nchu atebunye nyurie tama yetenge yaye ekara koru ko Cornelius na giego chokonga nducha abantu bibisa kuna barubuna abanyamwandu asobo bwakare na kare asogo kora ikumingima bono Nyasao yotoririe abantu abonsi pi yata tebie sigesiri kiyagatonga ekera akwete naende igato etubuga mubwakare na kare Kisii gya kabere agatubuguria agatoira agatoikaransia ari guru keroyo mwana wa Adam na wa ikaransirio oyo orange bweka nero ora obuga mubaye botatuko bono goche Kisii gya kane omanya gotebo no senginja koriraya nambe yemo aturu mubiro yomo omubire kunore obwate bimi binge ekansi yo manire ekuru ku mubiri puno mubiro bwate bime binge ne kanise bwata abantu abange takero yo mona bwate mbere mago kora egetabu egekiama yotenga na abanda akabakoroko babatumwa abanda aborokia abandi bari kanise babotera abandi bari barabalisia abandi bara abuse nyumba ye kanisa de vinde esa mangana ya Paulo abete save summary na enari kira so gukora egekitabu ky'abakorinto 12 na 14 ebiego ao buno mubiro bwate bimo ao bwate bwibiko kora emirimo omanya gotebe kanisi ero mubiro yo mubwate bime binge na indi bwato muiko yomo omuika Nyasaye okubugorio bugoma bwa Kristo Yesu bubika ime yaitu omanya gotebe kanisi bwato muiko yo mona inde ebwato gosemerio komo ogosemerio koiganga twagorirwe na manyinga yeri goriri nene bono igoro ne yaitu twensi okano gosemeria gosemeri koroko nene na indo manya goteba kabi kiro gosemerio komo ekanse ya irwe egotwara gosemeri koroko mo egendo kende ebwato mone no yomo Yesu Kristo yatwara ukwige no komo omayete sense okurigeri kero muntu chana akaye obiko kwige na kwa egochia okwige ne tubate no komo ibe yo motori Yesu Kristo anye to otoro kwige na awa ntori aba Kristo Yesu ekarate abatu gutwero anu mawatenga ne batise yemo abantu bakiri ni kibatiso mbali abandi bagwete sebendera nse abandi bagochero kumuriro abandi bagotonyeri wa maji lakini batiso Yesu abatise ne batise yemabika twamanye gutwara nainde Nyasao yomo ntubwati Nyasaye babire batatu
umanya gototebia saba igabonsi pi otoire biegwa togokorire mirimo tomanya gutara amasu bwanjari bwaye ubwanjari botorete tomenye buna abana bomanene yabona sana kerenga kebiegwebi nekemo ukumuimokereria omonene oito omorisio manyetekera gwakona mang'ana yo nanchina bunarigira ase gitabu ikio kiabaye beso tu inye ng'achere nsome isatu na inye erinto sukego chia sensemende somanga ebibilia goteba ng'a mokore omokia konyora obomo bw'omoika ase egesibo kia omorembe omobere noyomo na omoika noyomo buna mwarangeretigwe ase ogosemeria okomo gwokorangeriwa kwaino omonene oyomo okwegena okomo ebatiso eyemo nara mang'ana omorisia nyara kobakorera tari mang'ana aye na mang'ana are ase bibilia omwancho omorigeria bwegetaseni kia Ndizi TV mbegeta tusuko chia sensemende kira twakorina botokwenda ase omotima okotoe omwancho omorigeria baganera nyara kobaga SMS rigoriria abo igo ekerengeri kiaye kero kende na kianya tokobakorigeria elesoni ekota eye engima twanyorire bosa nanto gwenderete korwa bosa bibona sana maetengane kero kwana igo ikonyoria bagotanga squeeze omanyete ebisio bigocha korengana nekerengo keri nawe wakoreki kwa university oro na gatenga gokorwa echietorre ebisine bere bigocha bitonyere investment there is no investment aso investment no money no invest rugeka no money bwe invest na gata twanyorire bosa na bwo igonto gwenerete ko batokorwa asuria na bwo igotari ko batogodaikende karibu sana endugu asante sema gatano ekero pola kurika igoro yaba egetabe kia ba Efeso ngotumiare kanisa ngotumiare metaphors yani ngotumiare mebwekano aso uko describe uko kwana nki kanisere ritangani ngote bali kanisa no mubire Elia kabere otebe kanisa ne building ose tembo ne nyumba amagacho Elia gatato otebe kanisa it's as a bride muna omuriakari no mwelio pi otumie kanisa mune ami igikiro gochikorigereria ase ensemo yo mwelio lakini bonekera okorigereria Ephesians ya gatano nigakari gutumie kanisa mune bride muno omuriakari omanya kubeka gatigati obekerie to bwanjani liabera gati igobono ngatwanyorira obwanjani bosa ende tokoreki toboenane bosa omanya gutumia omubwekano otebanga ekero gosoma Ephesians 5:21 yatenga submit to one another nga to twerwe gochia sabande tari gentegeke we submit we keya gochia so omonto onde tari gentege sinini nga regardless ebenga enkero gokiore lakini twekeye gochia sabande nga kito gokora manganaye poka yama gotenga kinga husbands that is 5:20-23 nga abasacha mwancha abakungu baino na inu abakungu musike respect the husbands mubasike nande mubaigwere abagaka baino tiri yentege sinini Paulo gakurubinte mune mate ene kanisa muna Kristo makora ujinze muna Kristo akoreteki ayanjete ekanisa na no manya gochinzo magoteba nkero gosoma ya magoteba oise gotirimo go 6 yatanga nga abana baigwera baibuli baino nga naino abaibuli timo provoke timo bachanda timo bagecha abana baino igongo mate igeminete ngo muibuli na raski gentuki muibuli asiko mwana omwama sikani aye to basa komogecha yakora gochinze ke goteba abuna so bwanjani kero bwanjani bure gategati 6, 5 and 9 yama watanga ki slaves ngabatumwa bakorere abanene baino muna asinya sai egentekenene sana ekiagera chinga kichinyinge intwe abakori emerimo omaene ekero kurigira abakori emerimo igo bakori emerimo buya ekero barocho monene obo aro lakini ekero ata iyo igo bagora muna baigwete igo no bwoba bokogera bono bagokora no bwoba lakini bagotenga bakore muna mokoro monene lakini omwelio yama goteba ngaki masters na inu abanene treat them kindly ngabono
bakorere buya bakorere yani baire buya bako bakorere emirimo asoko bakana chibesi cyabo asoko bakora ikigasi asekerengo ngaigona ritubwatu bwanchani ime yaito ari ngana rinene Paul akare kotenga kinyaki totale ime yo bwanchani ikina kya gukwanera as chapter 5. Alright, tutare asobwanchani ase igatabu kya babese gesiri kya gatano mwancho marigende gatora agenda somutimuko umwingi kabisa nkoira na tore ase ensemo yo mweri lesson na gagono toko chukoba twasangama naye amaburi yabonekerangeri kya nkonyera ko gutoma ase studio gutera senamba yesimi iyira ase TV yagona gutera ase mitandao yetu tugenda somutimuko kuna na tore ase ekaragutari gatambe. Ndizi TV Obwansu Gusii. Oktoberfest Boda Express Counter Chiduka cha Uhuru Superstores Limited Niguchino mukoko gukorentera Boda Express Counter Yerengia Bwanko na bwige kurubo koriuya uchiasi chi customer chabo bono onyaje no mogendio boda gendie pipi yao wikase chiduka cha Uhuru Superstores asomo tinyo yoikomi uchakireta likyemo wikajita likyemerongeta tuneyemo yobore kende gyonsi wetera si counter na konyore biegwa au biabusa na buigo reflected jacket rebranded genda gwika siduka ya JM Towers Boda Express Counter oveye nigera horo gwikisto kiroro ya halire. Terms and conditions apply. Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices, uyu money back. Karibu nyumbani. Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyomu chukisi mkuru wa bare bokoreli ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga jogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongitano na boigo settingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomu chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri duka okogenda kujia bintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babuate chitali chokwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babuate sanitary wares ubuna chising chibakuri cheti cho chonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiriche spray paints no chire mbabuate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biogakora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na boko gura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore. Old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enoti isano na ibire eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Esukuru
y'okwegeria Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mbabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwete short courses cha BCD na B executive obuye bw'okwigira na Rocky Driving School mbulye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborukia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'Kigali gya NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Hii gitari ya Tenacious Herbal Center ya Dr. Joel Umayo yuko nyerensemo ya yugo imeyumu chukisi niga ukumanyebuna niga nganyire uchensemo ya Nyangongo mbarabale ni skuru yoburuso ya Nyangongo Primary School opposite Nyangongo SDA imeyumu chukisi na bugu wa kisimi eriyuboro karariwe ase namba enutisano na ibire isano nemo kianda ibire inyeisano gosomurikiriri yuko uchiase email info@tenaciousherbal.co.ke Tenacious Herbal Center Obwenia Uregene. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imiyumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwali amarwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bunde buna general consultation okolengwa as a laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondobonge. So na kitoko karo montaji obviously ito to make sure nga twamwa device nutritionally nga kya kwerena nga kya guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatukorwa na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids andi twamonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza
first floor room 2 nani ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Obwansu. Gusii. Biemrando mwancho mulire beta seni Ndizi TV twarure ase omotimoko Amaegerio toiranire nanda sentunda yomwelio ya magere lesson ase chumeye ase koteye nandigere sabato yomwelio aso mutinyo kianda kitariki 30 nigere sabato yobisyo chikanisa ao chiyenda kwa chikweri ni litikulialera senje pasaka na gukora ekwota yabona sana muri staraga nda aso mutimoko Nako tukuligira chinsemo Twatanga gutukuligira sesamari kigima inki kirenge kenene ase gitabu kia Bw'Esabato. Aya naye kwirerivaga. Nane twatebete wiki etenga ekera onye kwanyara kwa kubwatia lesson ye poteye is more of Bible study. Yekonga ya toirire egesieri asegesieri na boigo ekefunga asekefungo. Gitabu kia Bw'Esabato. Igonye kwanyara kwa Bible study kabisa ye Biblia ya egetabu ya kama se Biblia. This should be the first time kwanya kama wasoma na inga kitabu kia Bw'Esabato gyosi pikorwa aige siri getagali wikirege siri ya gatano nali mukaribu sana mulisia sensemo iliyo mwelio njara kwa to gusangiria ebirengererio nabo igo amabori kurwa somo njo muligeria onyage kwa bagutugwa ditangani akarto kuchikuligeria nsema yo mwari tutararigereria egetabu kia Bw'Esabato igokinga egetunige kurugia Pisgah. Pisgah na aliye senya sae karo umusombo yo kurukwa Musa asinge akorete bibi dani nyasa akamwabira usoko matiyo manega kyotari wanjange ndekana lya mukandi koranje tonte manganayu akanire tekinya sai uchiro no biyo bonge no bwanje niyo bonga agatakoro ki Musa ubugima abantu bari gukikomenya asenzi ya Kanani nonyo tegete kogendo akamwire paka sigetunike liguru ari nebo akaikasa kuru Pisgah ziguru akarigereri Kanani Musa maisa yarenga maya akarorenda ama enseri bunego iteka muke bunego iteka mabere bunego ebwate amatunda amange naenda akamanya ko mworo kya abantu barengo bebibe ababisaba abana ba Israeli bagukikumbirana akamenya ko mu mugano buna ba Israeli bari gukikomenya asenseria akamwiguru bubisubwensi bubugama bwabo akamama tebona sukamsa agaika agakonya saka mutindeka iko musana amanyite amangana ime mono ekera aringi gitunukeria Pisgah iguru mo muntu ukorigeria gitabu kia Bw'Esabato yanga no muntu tena Pisgah iguru wanza kurigeria ibibiringi babunero bisubwaja sai ko koreto guturika bono ga igese ebintu biritwari gocha aso musombo nyasago kigokorera nene ngaki esiginja cyagite iguru esigati ya Mikaeli na maraika baye eriso kumanuka 12 kumugiyasa bagutirimboka ekero barwane esigiye Mikaeli akabwa Lucifer agaserigwa ekera serigwa karutuisiko esiko nyatera atungu nensi ekera yatungu agasoa akatupurukania akaturusia somanene bono Yesu kiro okure otobuereire bibe okura amanaintwe obukira amanaintwe obugoiri obugima bwakana na karuto oikiro boikaransiri iguru abatu arigereri twarorire bo na Kristo na ero obugima bwaitu na ndi ikaranse obugima bwaitu kare na kare iguru otoire birwaniro byesegi byokurwana esegi yeke moika tokurwana n'ekinguru kyabirecha barese meika iguruga oteba bakurwana ta yesegi ya matimo na amanyinga n'ekinyama n'esegi yo moika chinkuru ateba kawo gochereri ngana go kongaina kwa matebi nerikire tari inga igwa nerikire omanye kuru omanye otatebye amanye otabekaiga bonaye no murwani bo monene Nyasaye okurwana esegi
naende ogoteba nerikire igekera agotobekera batagie esegi togotwara ya manyiga ne chinyama ne esegi tokorwana yeke moika nere togwetera ase ring'ana riaye tokorwana esegi gwetera ase ring'ana riaye so mainye kemungo kiaye ye 14 origereria ng'esegi ena kitokayirwana tabu kia bebeso inye ekemungo kiaye ye 14 toyereta ase ebirwana ebio esegi nyasaye atoire yes bebeso inye 11 muri 4:14 right ikiroro Biblia gotabaiga erinde titoba naende abana ebingwerere bagotugutwa aria na koirwa asekera embeo yokworokereria asobong'ainereria bw'abante kero bakobang'aina kubwatia chinchira chia okobasiria korende tokwane kene asobwanchani tokine goika toikere Kristo ashinjira chonsi nere ore omutwe bona aike funge ke tu asome ke 14 tu atige bia igoro ngase kanisa nyasa orure birwandiro biesegi orure biego ao abande borokererie abande barandie abande boroke abande bababani abande bababokoreria ao eke bungo gi komina genga goika toikere gekero kungo obomo bwo kwigina omanyanga saitani ngochare na migeria eyo bolimo ese yeto kurwana yeko moike goje wetera so kwigeri go kubolimo atung'aine puna ng'aine te awari so mugondo eden oteba nga ntobasa koba abana baketu kunya kuiru nembeo ya kiru kwigeria every wind of doctrine kiru kwigeri wakerengejo asa matukayo mwaerio etubwata abantu bakurukunga abo bali bo bolimo na aboroku bo bolimo saitani abikire bakung'usa abantu babarusia so kwigina lakini gotoro segete seling'ana ting'ana ritokwigera rikoruki obisipwa Nyasaye ntokoiru nembe okerasi bona embe yetutairwe Yesu na kwanete gentekemo aboroku baenko Luka 22 na inye 45 no togukorera aka ekero Yesu kwabo abuka bakung'a iya kuro yotu abwato gosemeri gututwasinyirunga ngakirendo oyo ngakiyaba akamanya guchakera marika Musa kemo kemeronge na 5 Luka 24 akamanya kowira saburi kyonse akaira sabangana aba bandi bonse pi akaboro karibu na Kristo Yesu ariko jagucha aiborwe amenye akwe aboke pona aike bunge kena kebeka gaiganga eke bunge geto igotobeka pona Yesa amanyitenga okomanya mariko gochakera Musa pakomo bandi bwo mwaerio pona ekero monta gocha gotebinga nerikire yaire kabunge kama kwamate nae nerikire pona Yesa arakomate igo eamiya Nyasaye igero segete asiringana yobana sana kurira sante sana lesson yogo semeria lesson yana ko bayeng'encho asobogima boito bokwegena tugachakamo na Paul asigetabu kia bebeso ngora tora munere abo igo bono ni gagotenga twabire abamo ime ya Kristo mwalimu ogotenga naye tigarite gago kero ken traso ase ng'encho mabori egente ke monatete commentara kurwase asugukorera ase chapter ya version 6 nkiringa Paul igakari gukura ogokora ukurangiria maramange arange kera barandi bakurandia ngorandi bari bakora bakora wito bono Paul oikwipili oira aba Efeso ebirwaniro ebintu biri atakire batware asoko gende esegi bono ngo barangiriare bagende esegi lakini ngo baonyare naki esegi toko genda teri physical teri esegi ya manyinga n'ikinyama lakini gere esegi yake muika nanda kama kuba warninga oyo toguchi kurwani dari umuntu oli vivi shetani dari umuntu oli raisiko ngekero kwenda kumurwani lazima ogende kubwata bumanyi bokorete mwisaine bwe Biblia nagekera lera to lesson yakotebanga Ephesians in the heart ngara lazima tutwali Biblia toye kumpatie asinkoro chetu toye manye ekero tokosa kwenda kurwana turwane toye manyete lakini asibirwaniro biri yakorwa
akurwe kirwaniro kyo mwari kabisa na kinta tukwanira ebirwanira ago chakera truth okwana righteousness gospel faith salvation the word lakini okurire kirwaniro giko kunga prayer verse 18 ngogo saba ngekerwa twali birwanire byonsi ipi ogo saba iko crown kokubeka mangana yonsi ipi abali boelimo ngekera tokwanda kurwana esegi gokurwana and you must come out a victor last mosoke koromo bui biawa Ebona sana uya bwesegi eye aba lisya ime studio neringa ndubwata gosemera nabo twene karibu bubui toma etobu umaitara benke ochake chimbero geteiga komanyete meago nga aito kuna maiga tuneliringa ise formality lakini rende tuanyale kwa boto kwene karibu obubui asesegeye ande kumulisia tikako bagotebane kene kyamangana segiye into banyezi tokunara igo twarangaliwe go kyasesegi kurendo yo guturwanira narororo oyomo oyo tangaine no mubui yes na bakuru nyuma yago ikababa babuyeka mubui byabora sana bambia bol tuma ito se eleson eye kwoteye ingenya tukobe go segeta igatogena tukobe tukurigeria bari batumire cyujumbe cyabo emambia yabono narega igotomete very early in the morning mulisia erega tebetenga eleson ngoto tebiaringa tuwabeire ekanisa eyemo wetera ase amanyiga Yesu Kristo ningike kogera rende okobagana kororo asinginchu yichikanisa na amangana mangi sana tokona degoro yebiegwa totebatisana yemo yasaye noyomo ebinte bingi ningike kogera bono aso mu bwakira lituko na tokoboto gutwara okobagana ase asokobori okaboria Turigereria abakorinto yerita ya kabere 11 kimgo kiye 14 Bakorinto 11 chakere 13 toche pakike toche pakaye 14 Biblia gotebaiga egambi oiso mepeke 15 Bakorinto ntangani 11 ya kabere ya kabere okay so ya kabere 11 nafika hapo elda yes 11:13 Biblia godana kiabo nabatomwa boborimo bagokora emeremo asobongainereria bagwe onchora babe omowekano bw'abatomwa ba Kristo nabotari ogokumia ekiagera saitani omanyana nigo agwe onchora bwekora buna mu malaika bomubaso asa yotariringana rigeni ng'abasomba baye n'abarabo bagwe onchora bekora buna abasomba boburunge omwali obo nobe korengana n'emirimo yabo bono Paula agotubekera iganga asense yebuna yagwita ase bibe saitani abwata abantu baye bakurukwa bato bakwekoroko babatumwa nga Yesu batumire lakini batatumire na Yesu nemerema ya no kungaina abantu babarusia sokwege no kurungi ugwata ne kokoro asenge njonga ntobwate kitwani beri kikurwana Yesu Kristo une captain eto mubwi noriyo mu saitani nere yakwiruka ngane no mubwi lakini obwire bona agutoma abaye bareto gwatana ne kasi kanisa yomanene bareto amegeri yoburimo ekaro baretira yoburimo bangaina abantu abange babarusio ebine bikoreto gwatana ne kuku lakini keritu asoma ari kare tu asoma iga ntoba abantu buna abana bake bakonya koiru ne merindo yo kwigera gwakerengenjo twigiriri ngana buya tokubwekani kebungo ne kende bono mochando gotobera noyo iga omonta agochana kabunga akamo okarusi kurwese ifungo binde abante kiagaso kiabere kebungo kirie kamo ari gosoma bibie kuruguru na nda some go chinse ari goja konyongo bongaine limbore gatia oyinoro na esingi njo ibiagasi ibine bikogera abantu tokonyoro gwatane gokoba sekansa twari gosoma bijya kandi tumugarambira omonene bijya egeka no moiko gotoragwe chia sekene gionsi watane kankwara ibona sana Lucas ongori kurwa bonyameuro omosocho mbiyamo nabalisia ase obosemia na Amaegerio amaya igoro yobogimo buya tigato twaro kwegena no gosemerenga igoro nengi ya
tigatobe ime ya Kristo asogotore kase getabu kia Bw'Efeso isano ikifungu gya kabere gukwanira kirenga totare ase obwanjani gekogera enganeye egotobera akon ase abakristo babono. Walter. Ikintu gekogera abantu abange batari kuwanja gutara imeyo ekobe kongutara imeyo obwanjani nesingincha abantu bwato bwinche. Utuko bwinche bweka ntubwate nturunga greedy. Yes. Abantu bayigoire chikanisa chinyinge because of greedy, because they want singinche batagete okwenyorera taringe singinche batagete korandi nakekero koyunga omonto agotenga ninchwe asende monyore inchwe nyoro okubwene kurwaze pastor so and so agotenga ninchwe nyoro okubwene kurwaze Kristo bono nakekera yabirino nakon otareme yobwanjani ekiagera intu abanyene tetwanjaini igoturabe yanji igotubwato ubo inche tuyanje intu abanyene tuangire we extend obwanjani obo ochiasa abande nakekera Paul ekera akurikira aba Efeso igakurikira aba Efeso iko babwate kinyasaye chinyinge babwate nyasaye ya fertility bagatwara nyasaye yembura bagatwara nyasaye ya keregento babwate nyasaye chinyinge lakini kako batenga iko tubwate nyasaye yomo oyo kurwe binde bibyonzi pi nyekero turamwanje nande twanjane intu asintu we exercise that nyasaye nigago to wakeregento kiritukanete igego to bera kon asingincho bwenje lakini akatura rusi bwenje meyaito iko turatare asobwanjani buri nyasato yemono sana Pastor Henry Ayora kurubugita esabato engia uchasidani Bosira Elda William Mekenya Pastor Gilbert Onyango Elda Samuel Onyego kati abande abangiri bori ya akuboria ngambitambo kero kigo sembitango ki abageni aso kwegena bakonyora ase chikanisa chito ekio gekogerande banyara kwa bakwira na mai polisi tokone gori okobekano kukwalengorro ase ababeso ibere gocha twalenga senchiriria yabantu bali nyarete ko bako basenchira yobobe ono banyare ko bakurangirwa benare kubikaiga ageko era abantu toko bibitango no gutamumanya Kristo igora Bw'Efeso egitabu kia Bakolosai yemo ikimugukie ke 25 kemo ne 25 igora tabu kia Abakolosai right omusombo Nyasaye Paulo ekera gukwana nga obisubori bwa bisigete kurwa chinga kichaitire nebigori byaitire na bubu Yesu na bwigeriti mbabo manya Abakolosai rengo Malaysia moisina 6:7 so moro manya kubika mangana buna Biblia goteba 26 Abakolosai obobisi boria bwa bisetwe korwa kare ase bigori binge korende bono bwarokiwe asa bachenu bae Nyasaye aganja korokia ase bare obobisi boria bore obonene na obwobonda ase gati y'abantu bebisaku obobisi boria na bwobo na Kristo nigo arime yaino ayo naro ogosemeria kwobonene Igisonge gatanga Christ and this amagate abaga ikiaga isina saba to them God has chosen to make known among the Gentiles the glorious riches of this mystery which is Christ in you the hope of glory Christ in you maite ekegusie kega sawa Kristo imeyeye akaro Yesu kwegeria igore ase Yohana 15 agateba nje no musabibu na nechinsagia orosagiro rime yanero rokwama yes orotari kwama akorurusio rutariko omanya woche kiak ekomuke kiaka no teba nga menye ime yane na inche menye ime ino omanya woike kiaka tana ngotamenye time yane na inche menye ime ino kende nke imorakore obwamate bwaitu ogotipendi ebogara mberetenga ingomenyete imeyane ngokwama matunda kuri imeyane ekaronda ayande nga inje nkwama matunda utenda matunda yoro sana lakini Kristo isa komenye imeyane akwama matunda aye yobwanjani bwaye amatunda atabwati gwatananika amatunda atabwati obuchai tabwati obwimukirira iguru tagwatana n'abantu abaseri bone kera twamanyire ng'ubo bisi buri Nyasaye korine ringa ki okworo kigobosere bwa Nyasaye omwe Kristo ribaga asoime yao amenye agonjora sebirengererio agonjora singere chionse amubuye bwa kurime yae watanika ngokoba bono muchando no gutamanya to komanya buya yes watanika ngokoba
Agotanga tigaria rigena riebibe erinde na intwe mbaroro twanari kobekero kende konyora ringanirie batanga lakini twabeire ebitango turarigirie jujumbe chindega iga torenga anaki abange bagoteba chinguru ase chinsemo chia Facebook right tumefika pale kaiganare ore koborenga titobwenera togia ase ebitambokero byogotoreka kurenderi bagarito ase umuroberi bwogotoreka noroyo intwe ase munantwe ase umuroberi tubugotoreka Paul gagotebanga ubisi buria boigorirwo cha story ekero twari gukwana about unit of the church obomo bwe kanisa amanga abantu mbale the personalities around 4 Paul ari gukwanira nga babugate libaga lyoko unify lyoko beko bome kanisa abetanganie bari kurwa nga the apostles ababani abatumwa area abantu bakabere ababania evangelists nabagatatu abarandia pastors abakane amona abantu bagatano n'abarimu nk'abantu aba igasi yabo nuko unify na bakoreta obo mase kanisa bono rende intwe iko tubasinyire gutara ime yoborabu asinge turamanya Kristo Paul gagoteba kulitanga ningantwe ekero twabaliru this mystery ya chira story then toyebalirie uchiasa abantu bale bataramanya Kristo. Biamono sana otanga taya toko yo kyonyebeke isege yegetanda usisemesa eyokore egetabu kia bebe sobo igo kianyere ko bage gotongi wanande kia bekirwe igoro ase egetunwa kirikia pisigeri ni kenyare ko ba kia ko bangana kio ekioro karerio ekia na abange narige gukoro kwanga omosa wata watching live kuruchiza mchamigori Dolphin awata kuruchiza mochia golf agote banazidi kubarikiwa mbemano abalisia singencho ya Amaegerio yo Marube Jeff agote happy Sabbath kuncha samochiri cha Katan nazidi kubarikiwa sana Clau Nyakezi agote happy Sabbath abalisia. It has been a very wonderful quarter na egetabu kia abaeveso Isaac Amumanyi watching live kuruchisa mchegara agote happy Sabbath. Thank you very much for Amaegerio ye lesson honorable Julius Omosomba kuruchinsa mcha makara settlement scheme Kisii and Nyamira agote bakarendira keroka lakini nagenda tukobago senigwa amo na Amaegerio yeleso no atia anda mange na boiga mashabikeito paribanya ko bagusanga ibirengere byabo amona intesinga nchi chinsane biro mwancho murigo tigangire bari gwakera ngambia mono gotara amona intwe ase koteye negetabu kyawe bese kenyere ko ba kengencho mono asobogima bwao na sobogima abwana tigango tonchero libogima boito asengencho yokuyarigania ocha kwa Yesu elia kabere. Walter karibu sana dinga leo mwali. Ntete ko korango tebaiga gatoko kole lesson ye tunyore nga Paul ekra kulike kitabu iki gakulika kalechera. Ngekera kulikira ba Efeso igachite kulikiria karangi kanisa yatwarire okubagekana. Ekanisa yatwarire omuchando. Na ntwe kera tomenyata matuka yabono ige kitabu ya chira story amaene kera kuri chikanisa chetu cyatwarira kubagekana ndubwati ubwanchani meye chikanisa chetu ndubwati obamwe meye chikanisa chetu ngazi chikanisa chetu bono nonya nechi walls etore kanisa lakini turi classes mbaro bali bakwinyara bali gatigati bali gento gete yani abantu twatwarira kubagekana ukonge meye kanisa ngarakini wana somo elio ndubwati bwanchani meye ito nonya ne battery to kwenda kurwanisegi ntura twali birwanire byo kwenda kurwanisegi bono Paul na intungu tulikirari gitabu getorengete boni gantu na ba Kristo asikanisa cheito tigatutwarabomo turusi barriers chirororo tutigotwara classes ntubwatomate komolisi anyorero bokong balisi bakwimukani baimukani women ministry okonyoro bokong women ministry baimukani lakini nga ekechingaki turusi barriers moshiriki ka twalero bokong tuimuka twensi ekero twakorire iga no nabageni bagoje kanisa go bakuiwe imeye kanisa antiganya sa tokonya ekero tokwandise igie iga atokonya sokwegena yona sana kanisa rero nga yushiriki Nyako Central karibu sana ne kanisa tubwate Pasaka the whole communion so karibu sana ekera to sanga sobwamo yona sana kwa lebe gitaseni Ndizi TV okugenda gali na nzitwerere Amaegeito asinjiro wikano molisi amen anarogatebyo mulisi ama murigererio ito Ndizi TV nga nyasa otoigorere igori obubisi bwo gutoreka gwaito
oyete yoro maeri bogosoma egitabu kia Bw'Esabato ntuge chiake ogekuname osome ekefungo ase ekefungo naende omoika nakoigorere omanya yandara amageni totegerete ase equote eye ekende equote ekobwatia tobwata amang'ana abere togochi kwegera God's mission and our mission. Nyasaye genta omoroberio Nyasaye twokoretwo gotũrĩka nobotomu twairi tũkoira na into emeremo yetu tũgochigokora ari gosaba kero yo moito Nyasaye atokonye torigereria chilesem chiria aya twasoma tuchikoyabika ase ebikorwa egere Yesu Kristo era nase obwango Nyasaye atoseseni twensi toberie boeri mori goikaiguru kanisa nanga yoshiriki na lero mo akogende se kanisa kurukunga maseretari wagono naongo jigushiriki Pasaka lero Pasaka ebara sa kanisa chosi pi kiria abashiriki baito babwate Pasaka tobaganeirie amaya Nyasaye bakonye na ndatutambukia singinche kotende abaigo umutenyi onde kwani abega taseni Ndizi TV Barisia ya mto Walter nashukuru sana singinche kwa libageli kwandika manyara kwa Mungu sangama nainto hama nabagani baito utanyara kwa batoko bwaterana kurumambia nseme ya devotion abo niga Amaegerio lesson inyura inchengora nanda sentunde ya gatatu haso kunyara kwa batoko sasima gwetera asenchira ya matero Marisia turasingincho yokole lesson tusabe Nyasaye tata naende gwaturaira ase kwote ngima twigira sobore bwitu bike mwanya abantu korende kwarire iranga nekeru moikara achiara abaraye gochia sekene gionsi ntori tutabwati omoiko moikanigara ase gati yaito tigango Nyasaye tokuburio toitera omoiko oyo ase obonge aturaye gochia sekene gionsi atokonye koba abantu abaitongo abororo baichiri n'obwanchani amabire na amabibi torukiembu ya asensi twarigania abange basoasuburu tubwakane na kare na into tubigete mutunga iguru ne yaito nakugusaba gwitu gweteresire tira Kristo Yesu motoria amen bemara sana otware osasimokuya bali bagosogokia se kanisa tobaganire mayana bali begotoba gutigara singinchi umuroberio ogosasima gwetera senchira ya matera ko bariganinde ase egeka keremotwe